Salm 12. Al mestri dal coro su l'otave, di David. Judimi, Signôr, parcè che il bon al è finît, e son sparîts framieç dai fîs dai oms i fedêi. L'om al conte al so compagno dome bausiis, lavris bausariis, di un cûr dopli e son lis sôs peraulis. Ch'al cjonci il Signôr ducj i lavris che imbroin, ogni lenghe che incjoche cun grandis peraulis. Parcè che a àn dit: Cu la nestre lenghe o fasarìn robonis, i nestris lavris e son come armis. Cui rivaraial a sumierzinus? Pal vaî dal puar, pal gemi dal biâts, o jevarai sù, al dîs il Signôr. I darai une man a di chel che le brame. Lis promessis dal Signôr e son scletis, tant che arint rifinît intal crosul, spurgât de tiere siet voltis. Tu, Signôr, tu lis mantignarâs, e tu nus vuardarâs di chiste gjarnassie par in eterno. I triscj e balinin di ogni bande, i plui sfulmenâts e cjapin pît framieç dai fîs dai umii. Salm 13. Al mestri dal coro, di David. Fin cuant, Signôr, âstu di dismenteâmi? Fin cuant âstu di tignîmi platade la tô muse? Fin cuant aio di tormentâmi tal sovolament de mê anime, tal marum dal gno cûr dute la zornade? Fin cuant il gno nemì varaial di fâmi cuintri? Cjalimi, rispuindimi, Signôr gno Diu. Daur lûs ai miei voi, par che il sium de muart no mi brinchi, par no che disi il gno nemì: Lu ai mitût sot dai pîts, e viodintmi aclopâ no si ingjoldin i miei contraris. Jo però, tal to bon cûr o ai fede, che si indalegri il mio cûr te tô salvece. O cjantarai al Signôr che mi à judât. Salm 14. Al mestri dal coro, di David. L'om cince sentiment al dîs dentri di se: No 'nd è Diu di sorte. E van fûr di strade e fasin dome robatis, no 'nd è nancje un ch'al fasi robis justis. Il Signôr dal cîl al slungje i soi voi sui fîs dai umii, par viodi se 'nd è un ch'al capissi, ch'al ciri Diu. E son lâts fûr di strade, si son stralignâts un cun l'altri. No 'nd è un ch'al fasi il ben, un di numar. No metarano judizi ducj chei che fasin robatis, e come che mangjassin pan il gno popul e glotin? No àn clamât il Signôr, e cumò e son cjamâts di pôre, parcè che Diu al sta cu la gjenerazion de int juste. I progjets dal biât, vualtris ju butais sot sore, ma il Signôr al è il so ripâr. La salvece par Israel che vegni di Sion. Cuant che il Signôr al tornarà a comedâ il so popul, ch'al gjoldi Jacop, che Israel si indalegri. Salm 15. Signôr, cui podaraial vivi te tô tende? Cui podaraial stâ su la tô mont sante? Chel ch'al cjamine te onestât, ch'al pratiche justizie e dal so cûr al dîs la veretât. Chel che nol met fûr cjacaris cu la sô lenghe, che nol fâs dal mâl al so prossim, e che il dongje di lui nol svilane. Chel ch'al spressee l'om plen di tristerie, ma chel che à timôr dal Signôr ju onore, e se ancje al à zurât a so damp, nol volte peraule. Chel che nol dà i soi bêçs fasint usure, e cuintri dal nocent nol cjape regâl. Chel ch'al fâs cussì nol cloparà par mai.